بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على معلم الناس الخير وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Веза сийлахь волу АллахӀ Дала Ша вай деш долу Ӏамал тӀехь сутара дойла вай, ийман, могушалла йолуш, Ша реза волуш долу Ӏамал тӀехь садогӀийла вай, къобал а йойла. Веза сийлахь волу АллахӀ Дала Ша Шен къинхетам боккха ларйитира. Вай даиман ма-дийцара, цхьайолу хенашкахь кхийтина вайна, шара чохь а, кӀиран чохь а, дийнан юкъахь а, оцу хенахь дина долу Ӏибадат, кхечу хенахь динчул а, беттанашкахь, шерашкахь Ӏамал йина санна, Далла гергахь дӀа а нислуш, и Ӏамал са а йолуш. И Делан къинхетамах, Дала вайна шотталла ниӀматах дагардина ца довлар долуш долу цхьа ниӀмат ду иза, хӀунда аьлча вай дуьнен чохь йоккхуш йолу хан кӀезиг йолу дела, вай уммато хан кӀезиг хилчахь, вай Ӏамал кӀезиг хир йолу дела, вайн совгӀатана яхкийтина Дала и сийлахь йолуш йолу хенаш, кӀезиг хенан чохь вай дина долу Ӏибадат беттанашкахь дина санна, эзар беттанашкахь дина санна дӀа а нислуш. Оцу хенахь цхьа хан ю, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен доӀанашкахь яхана йолчул: «اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان». ХӀай везан Дела, беркат дехьа тхуна Ражаб баттах а, хӀай везан Дела, беркат дехьа тхуна цул тӀаьхьа тӀебогӀуш болу Шаъбан баттах а, хӀай везан Дела, сийлахь болчу Рамадан батте даха бохуш, элчано баьхна сийлахь болуш болу оцу батта чохь ду вай, Шаъбан бутт. Пайхамаре салам-маршалла хуьлда цунна беркате бен а хӀара бутт баьхна хилча, ма доккха беркат долуш хила беза хӀара бутт. Шеко а йоцуш. ХӀай везан Дела, беркат дехьа хӀокху батта чохь бохуш хилча, дерриге беркат шена чохь долуш бутт бу хӀара. И беркат хӀун беркат ду аьлча, ахь кӀезиг йина йолу Ӏамал Далла гергахь са йолуш, кхечу хенахь чул а алсам хуьлуш, цхьа Ӏамал ахь ялахь, 70 Ӏамал, 300 Ӏамалехь санна са йолуш, иштта оцу Ӏамалехь хуьлуш долу беркат ду-кх хӀокху батта чохь хуьлуш долу беркат. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьокъехь боху Ӏайшат, цуьнан хӀусамнана, Дела реза хуьлда цунна: «لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم شهرا أكثر من شعبان، فإنه كان يصوم شعبان كله». Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа а бутт кхобуш ма вацара буьззина. Суннат бутт, буьззина цхьа а бутт кхобуш вацара иза. Шаъбан санна, буьззина. И Шаъбан бутт цо муха кхобуш бара аьлча, берриге кхобуш бара шуна боху Ӏайшат, Дела реза хуьлда цунна. Парз берг вай ма хаьа Рамадан бутт бу. Рамадан бутт бен парз а бац. Цундела и Рамадан бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа цхьа а суннат бутт кхобуш ма вацара Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхоччуш буьззина хӀара Шаъбан бутт санна. И Шаъбан бутт берриге кхобуш хилира Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела хӀара Шаъбан бутт кхабар парз а доцу дела, делахь Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и берриге кхобуш хилла дела и Шаъбан бутт. Усамат ибн Зайда хаьттина хилира Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ХӀай Делан Элча, хӀара Шаъбан бутт хӀунда кхобу ахь?» – аьлла. Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша кхабара бахьана далийра, ши бахьана далийра цо, хӀара Шаъбан бутт ша кхабарна. Цо элира, салам-маршалла хуьлда цунна: «ذاك شهر يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان، وهو شهر يرفع فيه الأعمال إلى رب العالمين، فأحب أن يرفع عملي وأنا صائم», элира Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀара Шаъбан бутт хӀун бутт бу аьлча, Ражабний, Рамадан баттан юкъахь беана бу хӀара бутт. Кхул хьалха дӀабахана болуш болу Ражаб бутт Мухьаррам баттах болу дела, сийлахь бутт бу иза. Кхул тӀаьхьа тӀебогӀуш болу Рамадан бутт сийлахь бутт бу. Цундела оцу сийлахь болуш болу шина баттан юкъахь бала бахьана долуш, дерриге тидам наха оцу Ражаб баттаний, тӀаьхьа тӀебогӀуш болу Рамадан баттана тӀе а бахийтина, хӀара мелла кӀезиг хеташ, тидам кӀезиг бохучу тӀе, хӀокху баттахь нах гӀопал хуьлуш бутт бу хӀара ШаӀбан бутт. Делахь, хӀокху баттахь йолу Ӏамал еза юй хаийтархьама, сийлахь юй хаийтархьама, цул совнах нах гӀопал болчу хенахь, нах Ӏамалах гӀелбеллачу заман чохь йина йолу Ӏамал Далла гергахь кхин а сийлахь йолу дела, цундела хӀокху ШаӀбан бутт чохь марха кхобуш аьлла боху Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ШолгӀа бахьана хӀун ду аьлча, иштта ШаӀбан бутт дерриге шарахь йина йолу Ӏамал Далла тӀехь хьалхуш бутт бу шуна аьлла Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шар чохь мел дукха Ӏамал ю вай. Парз марханаш кхобу вай Рамадан баттахь. Цул тӀаьхьа Шаввал баттахь марханаш кхобу вай, Зулкъаъда, Зулхьиджа, Мухьаррам, Ражаб, иштта болу Мухьаррам батташкахь марха кхабарца, гӀурбанаш дарца, хьаж даларца, Ӏумрат дарца, доккхучо закат доккхуш, лучо сагӀа луш, дукха Ӏамал ю-кх шар чохь вай еш ерг. ХӀинца охьа хиъна вай ягардина дер доцуш, Далла бен ца хууш, оццу барамехь Ӏийна аьлла вай дӀаалур доцуш, шар чохь дукха Ӏамал ю-кх вай. Оцу дерриге шарахь ахь йина йолуш йолу Ӏамал Далла тӀехь хьалхуш болу бутт бу хӀара аьлла Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «فأحب أن يرفع عملي وأنا صائم». Шена лаьа-кх, ша дерриге шарахь йина йолу Ӏамал Далла тӀехь хьалхучу заман чохь, ша марха кхобуш волуш, уггар сийлахь йолуш йолу Ӏамал ю-кх марха, хӀунда аьлча риаъан гена ю иза. Делан дуьхьа бохуш долу хӀума чӀогӀа ду цигахь. ХӀунда аьлча ахь ала ца алахь, нахана хьо марха кхобуш вац ца хаьа. Хьо охьатаьӀаш вац, хьо хьалатаьӀаш вац, ламазехь санна. Ахь ца алахь, нахана хьо марха луш вац хууш дац. Цундела ихлас бохуш долу хӀума ду, Делан дуьхьа бохуш долу хӀума, и чӀогӀа долуш, риаъ бохуш долу хӀума гена йолуш Ӏамал ю. Цундела и сийлахь и Ӏамал йолу дела, и марха ша кхобуш волуш, ша шар чохь йина йолу Ӏамал Далла тӀехь хьалхо лаьа шена аьлла Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу хьолехь ша волуш. Цундела хӀокху ШаӀбан баттахь дерриге бутт кхобуш ву Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, марха. Ца хилла цо ша ялсамане ца вахана кхоьруш. Цундела кхобуш ца хилла цо. ХӀан-хӀа. Дукхах дерг Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен умматан масал гойтуш хилла. Ша шен сийлахь йолу багахо, хӀара делаш, важа ма делаш аьлла, вайга хьаалар совнах, шен сийлахь долу дахарехь, шен сийлахь долу дегӀах царна ша къа а хьоьгуш, вайна масал хьагайтина цо. Ша хьадийцар совнах. Вай масал хьагайтина цо. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша хьадийцар совнах. Вай масал гайтархьама, вай тӀаьхьадайтархьама вай умматан, вай хьашт долу дела оцу мархе. Вайна и оьшуш долу дела. Вайна масал гойтуш Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вайна оьшуш йолу дела хӀокху сийлахь йолу хенахь Ӏамал-Ӏибадат дар. ХӀунда аьлча вай хан дуьнен чохь йоккхуш йолу кӀезиг йолу дела. ДӀадахана умматаш санна вай бӀешерашкахь дехаш доцу дела. Хьо кӀезиг вехаш йолчу хьан Ӏамал кӀезиг хир йолу дела. Оцу сийлахь йолу хенан чохь ахь йина йолу Ӏамал масийтта баттахь, масийтта шарахь ахь йина Ӏамал санна Далла гергахь дӀалоруш, и хенаш иштта догӀу дела, оцу хенан чохь вай къахьегийтархьама, вай масал гойтуш, вай оцу Ӏамале, оцу йоле хьашт долу дела, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къахьоьгуш хилла шен дахарехь и Ӏамал еш. Цундела Къуръан чохь аьлла Дала: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Дала шех къинхетам бийр бацара техьа, эхартахь ша декъала хир вацара техьа бохуш, Делан къинхетаме са а туьйсуш, эхартахь декъала хиларе дог дохуш, дуккха а Дела хьехавеш волу бусалба стагана элчанан дахарехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаза хила долуш долу масал ду шуна боху Дала вайга. Цо динарг ахь дичахьана, ницкъ кхочу барамехь иза ахь къахьегчахьана, Дала хьох къинхетам бийр болуш, эхартахь хьо декъала хир волуш, иштта хаза масал долуш долу масал ду боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дахарехь, цунна тӀаьхьавала лууш волчунна. Цундела иштта ма масална къахьоьгуш волу Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вала везаш волу бусалба стага, ша вала веза хууш, ойла еш волу бусалба стагана доккха масал долуш. Цундела аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «سبع تجري للعبد أجرها بعد موته». Делан лай веллачул тӀаьхьа цуьнан Ӏамал хада а ца хедаш, цуьнан Ӏамал елла дӀагӀур йолуш ворхӀ хӀума ду шуна, аьлла цо. Хьо веллачул тӀаьхьа хьан Ӏамал дӀагӀур йолуш. «وهو في قبره», хьо каш чохь волчохь, хьо къахьоьгуш вац, делахь хьан ял дӀайоьдуш ю Далла гергахь, къематде даллалц. И белхаш лаьцна мел бу, вай хӀинца буьйцина болу. «من علم علما». Ӏилма Ӏамадина ахь. Оцу Ӏилман пайда мел боьдуш бу, хьуна ял тӀекхеча хьуна. «أو أجرى نهرا», ахь далийна цхьа татолла хи делахь, цу тӀера ял хуьлуш ю хьуна веллачул тӀаьхьа. «أو حفر بئرا», яьккхина ахь гӀу ялахь. Ахаро бен ца малахь и хи, хьуна цунах ял хир ю хьуна. «أو غرس نخلا», дӀадийна ахь дитт далахь, цу тӀера тоьмах ахаро хьовзо бен ца дахь и том, цу тӀера са хир ду хьуна. «أو بنى مسجدا», ахь доьгӀна Делан цӀа делахь, хӀусам елахь, цу чохь нах Ӏибадат деш, Дела цхьаъ веш, Дела хьехавеш ву, цу тӀера ял хир ю хьуна, церан йорах ял ца оьшуш, телха хир болуш болу мел хир бу хьуна. «أو ورث مصحفا», цхьанна ахь буха дитина Къуръан делахь, я маьждиг чу совгӀатана охьадиллина хуьлийла ахь, я цхьанна деша аьлла делла хуьлийла ахь, цо доьшуш долу Къуръан тӀе тера хила болуш болу мел хир бу хьуна, цуьнан йолах ял ца оьшуш. «أو ترك ولدا فيستغفر له بعد موته», нагахь санна хьан буха висина доьзалхо валахь, хьуна гечдар доьхуш Деле, я хьуна сагӀа луш, муьлхха а Дела реза волуш валахь, хьо дагалаьцна и цо болх и беш валахь, оцу белхан тӀера хьуна ял хир бу хьуна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта бусалба стага ша вала веза хууш, ойла а еш, ницкъ кхочу барамехь, цхьа кӀеззиг хилла йолуш йолу хан бен яц вай дуьнен чохь йоккхуш ерг. Цхьа кӀеззиг бен хан яц и. Дийнахь пхеа лаамаш дан деза аьлла цхьа верг, ша ца ларо олу. ХӀун дан ларо хьо тӀаккха? Хьо 1000 шарахь хьо вехар волуш санна, тӀаккха ма паргӀатваьлла хьо, хьо ларийр ву аьлла хеташ. Хьо лара а вер ма вац. Лара веш деш ма дац и, юкъара вочу дан деш ма ду и. Хьо 1000 шарахь вехаш волчо деш хуьлу и къамел, тӀаьхьо дийр ду ас, хӀинца ца ларо со. Моьттур дац хьо 1000 шарахь вехар ву тӀаьхьо и дан. Хьуна хьо ларийр вац тӀаьхьо. Хьайн хан мел ю муха хаьа хьуна? Стенгара хаьа хьуна? Кхаъ баьхна хьуна? Юкъара вочуш дан дезаш ду и ламаз. Хьо маьждиге вогӀуш валахь, маьждиге а, дийнахь пхи ламаз дешшехь, пхи ламаз. Шортта дуьненан даьхна долуш нах хуьлу-кх хьаж даза болуш. Хьаж дар-м парз дай, и пхи ламаз санна. Дуккха нах хуьлу-кх шортта даьхни а долуш, закат дӀа ца луш. Хьо закат дӀалуш вуй хьенех-минех аьлча, хӀа? Ша мисса нахана ша продукт йохьуьйтуш ву, ша иштта сагӀа луш ву ша. ХӀа, сагӀа сагӀа ду, закат закат ду. Закат Дала билгалбаьккхина барам болуш, хан йолуш, билгалбаьхна нахана дӀалуш ду иза. Хьайн луъург лелийча, цунах закат хуьлуш дац. Цундела бусалба стаг шен дахарехь ша ваха лууш хилла тера, эхартахь долу дахарна а кечам беш, даиман хир долуш долу ойла еш хила веза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаьттина хилла: «يا رسول الله، من أكيس الناس؟» аьлла-кх. Наха хьекъал дерг мила ву аьлла-кх. «أكثرهم للموت ذكرا، أكثرهم للموت استعدادا», аьлла-кх. Хьекъал дерг мила ву аьлча, алсам хаза ша валар шена дага а доуьйтуш, алсам оцу валарна кечам беш верг ву аьлла-кх хьекъал долуш верг. Ахь дуьнен чохь хьайн дахарна кечам беш хилча, хьо хьайна цхьа гӀишло еш хилча, хьан гӀуллакх деш волчу кертахь, Дела, ма хьекъал долуш ву хьенех-минех, шен гӀуллакх деш волуш ву олу-кх вай. Цул чӀогӀа хьекъал долуш ву хьо эхартан кечам беш валахь. И даиман хила долу эхарт. Даима хила дахар ду, вай сийлахь волу Дала Ша веза волуш волу Ӏамал тӀехь садор вай, и Ӏамал могушалла, иман лойла вай. والحمد لله رب العالمين.